Ko e kole ke u hūfanga muʻa ʻi he tala fakatapu kotoa pē kuo faʻa ʻoatu pē mei heni, talangata ʻiate au. ʻO fai ki tuʻa mamaʻo kae ʻatā muʻa e faingamālie ko eni ke ʻoatu ai homou polokalama ko ia ko e Fafangu ʻo Saione, ʻa ia ʻoku ʻoatu ʻi he hoʻatā Pulelulu ʻo e ʻaho uike kotoa pē, pea mei heni, pea ʻoku ou ʻi heni foki, pea mo Faifekau Salesi Vaka ke ma ʻoatu ʻetau polokalama ko ia ki he uike ni. Mālō ʻetau maʻu e uike foʻou ko eni, pea mālō muʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua ke tauhi mai kitautolu, tau toe aʻusia mai ai ʻa e momeniti ko eni ke tau kau fakataha ʻi he polokalama ko eni, Fafangu ʻo Saione. Pea ʻoku ou fiefia ke ʻoatu e talitali lelei, talitali loto māfana kiate kimoutolu kotoa pē kāinga ʻoku mou kau mai mo kimaua ke ʻoatu ʻetau polokalama ki he uike ni, ʻoku fakafiefia ʻaupito ʻa e mou kau mai ke tau kau fakataha ē. Pea pehē pē kiate kinautolu kotoa pē te nau toki mamata heʻetau polokalama, ʻoku faʻa ʻoatu e talitali loto fiefia kiate koe. ʻI he houa ni foki ʻoku ou fiefia ke talitali lelei ʻa e faifekau pea mei Senē ʻAositelēlia, Faifekau Salesi Vaka, mālō ʻetau maʻu e uike foʻou ko eni Faifekau, pea mālō e ngāue pea mei hena. Fēfē hake Faifekau mo e fāmili, pea mo e ngāue fakahoko ʻi ʻAositelēlia na? ʻIo, mālō ʻaupito e Solo, pea ʻoku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua Māfimafi, ʻOtua ko e Tamai, pea mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni, koeʻuhi ko ʻene fakalaolao ʻa natula, koeʻuhi ko e fakakakato ʻa e kiʻi polokalama angamaheni ʻoku ta fakalele ʻi he letiō. Pea ko e fonua ni Solo ʻoku talu mei ʻaneafi, ʻa e ʻikai ke hā ʻa e laʻā ka ʻoku ʻaoʻaofia pē ʻuhoʻuha. ʻOku ʻuhoʻuha, ʻoku ʻikai ke ʻuha lahi ka ʻoku tōtō holo pē ʻa e ʻuha, pea ʻikai ngata ai ka ʻoku, neongo ko e fanga kiʻi ʻuha iiki ka ʻoku mau ʻosi ongoʻi pē, ʻoku mau tuʻuteki, he ʻoku tātānaki ʻa e fanga kiʻi tulutā ko ia ʻo tafe mai, ko e fuʻu vai mālohi ia koeʻuhi ko e tuʻunga e nofo, ʻa ē naʻa ta liu mei ai he ngaahi taʻu kuo ʻosi. Kae kehe, ko e tuʻunga ia ʻa e ʻea ʻi he fonua ni ʻoku ʻuhoʻuha, talu pē mei ʻaneafi pea mo e ʻaho ni. Pea ko e fāmili, ʻoku lelei pē fāmili, ʻoku mau kei hokohoko atu pē ngaahi fatongia angamaheni Solo. Ko ia. Mālō ʻaupito kau fakafoki atu. Mālō ʻaupito Faifekau, ʻoku fakafiefia ʻaupito ʻa e mahino ʻi he polokalama ʻoku lelei pē fāmili pea pehē foki ki he fatongia kotoa pē ʻoku fakahoko mai pea mei ʻAositelēlia na. ʻE Faifekau, ko e uike ni ʻoku ʻi ai pē foki e kaveinga ʻoku ta hokohoko atu he uike ni. Kae kimuʻa ke ta hoko ki he kaveinga ko eni, naʻe ʻi ai ʻa e tokotaha naʻa ne hanga ʻo ʻomai e fehuʻi ko eni, ke u hanga ʻo fehuʻi atu muʻa kiate koe. ʻOku ou tui pē, ko e meʻa ʻoku ou fiefia ai Faifekau he ʻū taimi ʻoku maʻu ai ha fehuʻi mei he kakai, ʻoku nau messenger mai ʻo fehuʻi mai. ʻA ia ʻoku nau ʻuhinga ia ʻoku nau fanongo ha feituʻu ha faʻahinga ʻisiū ʻi he ngaahi anga moʻui fakakalisitiane. Pea ʻoku nau foki mai leva ʻo ʻomai ke ʻuhinga ke fakahoko atu kiate koe, ko e hā hoʻo vakai ki ai mei he tafaʻaki ʻa e folofola. Pea ʻoku ou fiefia ʻi heʻene kakai ko ia ʻoku nau fiemaʻu e ngaahi tokoni pehē, ke fakaaʻu mai ʻenau fehuʻi. Ko e fehuʻi ʻa e tokotaha ko eni naʻa ne pehē naʻe ʻi ai ʻa e polokalama naʻa ne mamata ai, ko e ngaahi malanga naʻe fakahoko ʻi he Facebook ʻa e kau faifekau, naʻa nau pehē, ko ʻene fehuʻi pehē, kapau naʻa ke ʻosi tali ʻa Sīsū ki hoʻo moʻui, pea ke toe foki koe ʻo fakasōtoma, ʻoua te ke tokanga ki ai, kuo ʻosi fai ʻe Sīsū ia hoʻo fakamolemoleʻi, te ke kei lava pē koe ki hēvani. Ko e fehuʻi ia ʻoku ne ʻomai, ko e ʻuhinga mahalo naʻe sio ha malanga, ʻoku ʻikai ke u ʻilo pe ko hai malanga ko ia, ka ʻoku mahalo naʻe sio ai ko e konga ko eni, pea ʻoku ne loto ke ne ʻomai ke fakaaʻu atu kiate koe. ʻOku ou ʻilo pē foki, mahalo pē ʻoku ʻilo pē tokotaha ko eni naʻa ta ʻosi talanoa ʻi he fakasōtoma. Ka ʻoku ne loto pē Faifekau ke fakaaʻu atu ko e hā hoʻo vakai ki ai, pea mei he tafaʻaki ʻa e folofola. Mālō ʻaupito e Solo ʻa e maʻu ʻa e fehuʻi pea ʻoku ou fakamālō ʻaupito pea ʻu ia koeʻuhi ko e hohaʻa, pea mo e fifili ʻa e tangata ko ia ʻoku ʻaʻana ʻa e fehuʻi, ka ʻoku ʻikai foki ke tui pehē polokalama ni ia Solo, pea ʻoku ʻikai ke tui pehē motuʻa ni ia. Ko ia. Pea Ko hono fakamāʻopoʻopo Solo, tau foki pē ki he Tohi Tapu. Ko hono ʻuhinga kae maama ʻa e tali fehuʻi, pea maama pea mo e fakakaukau. Ko e, Solo, ko e fihiaʻanga ia e kakai, ʻa e kau Kalisitiane, pe ko e kakai ʻoku ui ko e kau muimui ʻo Kalaisi. Koeʻuhi ko e taimi ko ē ʻoku nau ō ai ʻo aʻu ki he ʻOtua pea nau toe foki, ʻoku ʻi ai ʻetau lea Tonga ki ai ē Solo. ʻUluaki, ʻoku hangē ha puaka ne maʻa pea toe foki ia ʻo fakapelepela. Pea ʻoku ʻi ai pea mo ʻetau lea Tonga ʻoku pehē ko e foki ʻa e kulī ki heʻene lua. Solo, ʻoku ʻikai ʻaupito, ʻaupito ʻi he Tohi Tapu. Pea ʻoku ʻikai ʻaupito, ʻaupito ha faingamālie ʻo ha kakai kuo nau ō maʻu e maama pea nau toe foki ki he fakapoʻuli. Fakatokangaʻi pē koe Solo. Kapau ko ta talanoa fakatātā pē, kapau ko e motuʻa ko eni. Kapau kuo ʻosi aʻu ʻo ʻilo ʻa e fanauʻi foʻou, ko e kuo aʻu koe ki he fanauʻi foʻou, ko e ʻilo ʻo Sīsū Kalaisi. Pea ko e kakai ʻoku nau maʻu e maama ʻa Sīsū Kalaisi, kuo taaʻi ʻi honau fakaʻilongaʻi kinautolu, honau loto, mo honau laumālie, mo honau konisēnisi, ko e kakai ia kuo nau pole te nau pekia ʻia Kalaisi. ʻIkai ko ia Solo? Pea kapau leva ko e kiʻi pongia pē ia ʻia Kalaisi, pea toe tuʻu ia malanga ʻo lele ia ki māmani, talamai ange Solo, pe ko e tokotaha ko ia ʻe ʻalu ki fē? ʻE ʻalu, ʻe toe foki, ʻe toe toʻo atu ʻe Kalaisi, pe ko ʻene ʻalu pē ko ē ki māmani ʻo ʻalu ai pē kia Sētane. Pea toho atu ai pē ki he puleʻanga ko ē ʻo e vela taʻengata. Solo, ʻoku ʻikai ke pehē lau ia Tohi Tapu, fakahoko ange ki he tokotaha. Pea ko e maʻu ko ena ʻo pehē, ko e maʻu ʻa e faifekau ko ia, ʻoku totonu ke fai ha ngāue ia, ʻoua ngāue ke fakasipi, ngāue ke motuʻa faifekau ko ia. Ke fakatonutonu ʻene Tohi Tapu. He ʻoku ou tui, ko ha meʻa pē naʻe maʻu mei heʻene Tohi Tapu. Ko hono kehekehe foki ʻa e ʻaho ni Solo. He ko e Tohi Tapu ko eni ʻoku tau lau, ko e Tohi Tapu ʻoku taha pē. Ka ko hono fakatuʻutāmaki, he ʻosi hanga ʻe he tangata mo e mafai ʻo e tangata ʻo takitaha ngāueʻaki pē ʻene Tohi Tapu, ʻosi ko ia ʻoku ʻikai ko ha meʻa ia ʻoku tuʻu he Tohi Tapu, kae ngāueʻaki pē ia ʻene ongo, ʻene fakakaukau, hono loto, mo ʻene fiemaʻu. Solo, kau fakafoki atu. Ko ia. Mālō ʻaupito, ʻe Faifekau, pea ʻoku fakamālō atu ko e tokotaha ko eni ko hono hingoa kuo ʻomai ko e ʻAnitelū Fīnau. ʻA ia ko e fehuʻi ia kuo ne ʻomai, pea ko ena kuo ke tali lelei mai ʻe Faifekau, ʻa e fehuʻi ko eni kuo ʻomai ʻe ʻAnitelū, pea ʻoku ou fie fakahā atu pē ki he kāinga kotoa pē kuo ke fanongoa e polokalama ni. Ka ʻoku ʻi ai haʻo fehuʻi felāveʻi mo e meʻa ko eni ʻoku fai atu ki ai ʻa e ngaahi polokalama kuo fakahoko he Faifekau, ʻoku ʻatā ke ke fetuʻutaki mai, ʻomai hoʻo fehuʻi, pea lava ke ʻoatu ʻe he Faifekau haʻane tali ki ai, pea mei he folofola. ʻE Faifekau, ko e konga ko ē he ʻaho ni, kuo ta aʻu mai eni he ʻaho ni, ʻe ta talanoa ki he ngaahi angahala ko ia ʻoku ʻikai ke tali ʻe he folofola ke tau fakahoko, pea ʻoku ou tui te u ʻoatu kiate koe he ʻaho ni ke ta hoko atu ki he kaveinga ko ia ko e tauhi ʻotua mate, pe ko e ʻaitoli. ʻIo, mālō ʻaupito Solo, ʻa e maʻu faingamālie, koeʻuhi ka ta hoko atu taua ki heʻeta polokalama anga maheni. Pea hangē pē ko e kaveinga ʻoku ta kamata ʻi he ʻaho ni, ko e angahala ʻa e tauhi ʻotua ʻaitoli, pea ʻi he angahala tatau pē, pe ko e fakalea tatau pē, ko e tauhi ʻotua mate. Pea ko e ongo kaveinga ko eni, ko e toʻo ia pea mei he potu folofola, ko 1 Kolinitō vahe 5 veesi 9, 10, 11, 12, 13. Pea te u lau atu ʻa e potu tohi, ko hono ʻuhinga kae maama ʻeta luelue ʻi he kaveinga ʻoku fakaʻamu ʻa e ʻaposetolo ko Paula ke fakavetevete, ke maama ʻaupito ʻa e mahuʻinga ke tau fakatokanga kapau ko e kau Kalisitiane kitautolu, Kapau ko e kakai lotu kitautolu, kapau ko e kau pole kitautolu ke tau muimui ʻia Kalaisi, pea ko e fakamatala ena ʻa e ʻaposetolo ko Paula ki ai. 1 Kolinitō vahe 5 veesi 9, ne u tohi atu ʻi heʻeku ʻipiseli, ke ʻoua te mou feʻiloaki mo e kakai feʻauaki. Ka naʻe ʻikai ko e taʻofi ʻaupito, pea mei he feʻiloaki pea mo e kakai fakamaama. ʻOku feʻauaki pē, ʻoku mānumanu, mo fai fakamālohi, pe ʻoku lotu ki he ʻaitoli, he ka ne ko e tuʻutuʻuni ia, tā ko e hiki pea mei he māmani ʻe fai, ka ko eni pē ʻa e meʻa naʻa ku tohi atu ai, ha tokotaha ʻi he kau lotu ʻoku feʻauaki, pe ʻoku mānumanu, pe ʻoku lotu ʻaitoli, pe tauhi ʻotua mate, pe kapekape, pe faʻa konā, pe faʻa fakamālohi, ke ʻoua te mou feʻiloaki mo ha tokotaha pehē. Fanongo Solo. Taʻofi ʻe he ʻaposetolo ke tau feohi mo ha kakai ʻoku nau natula ki he moʻui ʻo e ngaahi angahala ko eni. Pea ʻikai ngata ai, pe ko e fai fakamālohi. Ke ʻoua te mou feʻiloaki mo ha tokotaha pehē. ʻIo, pea ʻoua naʻa keinanga mo ia. Taʻofi, ke ʻoua naʻa tau feohi mo maʻu meʻatokoni fakataha mo e kakai pehē. He ko ʻeku meʻa ke fakamaau ʻa e kakai ʻOtua ʻa. Pe ʻoku ʻikai ko e kakai ʻo loto ʻa. Pe ʻoku ʻamoutolu hono fakamaauʻi, ka ko e kakai ʻOtua ʻa ʻoku ʻi he ʻOtua ia. ʻA ia ko e ongo foʻi fakamāʻopoʻopo ʻo e veesi 9 ki he 13, ki he faʻahinga kakai ʻe ua ko ena Solo. ʻUluaki ko e kakai ʻoku nofo tuʻa ʻa. ʻA ia ko e kakai nofo tuʻa ʻa, ʻoku ʻikai ke nau tali ʻe nautolu ʻa e ngaahi konisitūtone mo e lao mo e tuʻutuʻuni ʻo loto ʻa. Ko e ʻuhinga ia ʻoku nau manako ai pē kinautolu ke nau nofo tuʻa ʻa. Pea ko e kakai pehē ʻoku fakamāʻopoʻopo kinautolu ki he tauhi ʻotua mate, pe ko e tauhi ʻotua ʻaitoli. Pea ko e lea ena ʻa e ʻaposetolo ʻa Paula ki Kolinitō ʻo ne hanga ʻo fakamamafaʻi, ko e kakai ʻo tuʻa ʻa, ʻoua te mou fakamaauʻi ʻe moutolu ʻa e kakai ko ia. ʻUhinga eni ki he kau lotu. ʻOua te tau fakamaauʻi ʻa e kakai ʻoku nau nofo tuʻa ʻa. He ʻoku nau lolotonga nofo nautolu he angahala. Pea ʻoku lahi, pea ʻoku nau lolotonga nofo kinautolu he tauhi ʻotua mate. Tauhi ʻotua ʻaitoli. Ko e kakai ʻo tuʻa ʻa, ko e ʻOtua pē taha ʻoku ne fakamaauʻi e kakai ko ia. Kae hanga he ʻaposetolo ʻo fakangofua kitautolu. ʻA e kakai tauhi lao, tauhi konisitūtone. Hanga ʻe he ʻaposetolo ʻo fakangofua kitautolu, kapau ʻoku hala hoku tokoua kaungā Kalisitiane, pea u valokiʻi ia, pea u fakatonutonu ia, pea u fakamoʻui ia. ʻA ia, ko e kakai pē ʻoku nofo loto ʻa, ko e kakai, ko e kau muimui ʻo Kalaisi, fakaʻatā he ʻaposetolo ke tau fai fakamaau ki ai. ʻOku mālie ʻa e kaveinga ʻo e ʻaho ni, he ko e kaveinga māʻolunga taha eni. ʻA eni ʻoku ta ala ki ai he ʻaho ni, ko e angahala eni ʻo e kakai ʻoku nau tuhu ki he ʻumata. Kakai ʻoku nau pāʻusiʻi e ʻOtua. He ko e ʻOtua ko e māʻolunga taha ia, ko e ʻOtua ko e fakaleveleva taha ia. Fakatokangaʻi ange eni Solo. ko e tauhi ʻaitoli, pe ko e tauhi ʻotua mate. ʻOku ʻi ai leva mo e ngaahi vaʻa ia ʻo e ngaahi mafai māʻulalo, hangē ko eni. Ko e tuʻi, ʻoku ʻikai, ʻoku māʻolunga e ʻOtua ʻi he tuʻi. Ko e tuʻi, ʻoku ʻi ai e kau, ʻoku ʻi ai ʻa e kau tauhi, tauhi ʻo e kakai tuʻi, ko e kau tauhi nōpele, ko e kau tauhi houʻeiki, ko e kau tauhi kakai. Kātoa e tauhi tuʻi, tauhi nōpele, tauhi houʻeiki, tauhi kakai. Kātoa, kātoa e ngaahi mafai ko ia. Ko e ngaahi mafai kotoa ia ʻi lalo langi. Talanoa ki ai e tohi Palōvepi, 9 ʻo e 9. Ko e ngaahi mafai fakatuʻi, mafai fakanōpele, mafai fakahouʻeiki, mafai tauhi kakai, pe ko ha toe mafai pē, kātoa, kātoa ngaahi mafai ko ia. Ko e ngaahi mafai fokotuʻutuʻu he tangata ʻi lalo langi. ʻE Solo. Ko e ʻOtua tokotaha pē. Ko e ʻOtua tokotaha pē ʻoku ne hanga ʻo aoniu pe fakaleveleva ʻe he ʻOtua ʻa e mafai kotoa pē ʻi lolofonua, ʻi māmani, pe ko lalo langi, pea mo hēvani. Pea ko e mahuʻinga ia ko ē ʻo e fakatuʻutāmaki ʻo e tauhi ʻaitoli. He ʻoku tau fokotuʻu ʻe tautolu ha ʻotua fakaleveleva ʻi māmani. Tau lotu ki he koloa, tau lotu ki he paʻanga, tau lotu ki he mafai, tau lotu ki he tuʻi, tau lotu ki he houʻeiki, tau lotu ki he nōpele, tau lotu ki he palēmia. Kātoa, kātoa e ngaahi mafai ʻo lalo langi he talanoa ʻa Solomone. Kātoa, kātoa ko ia, nau moʻulaloa kātoa ki he ʻOtua. Pea ko e fakatuʻutāmaki ia ʻo e tauhi ʻaitoli mo e tauhi ʻotua mate. ʻE moʻoni pē ʻa e folofola ia. Luke vahe 20 veesi 38. Ko e ʻoku tau kumi ʻa e moʻui ki he potu ʻo e mate. Lolotonga ʻetau maʻu ʻa e ʻOtua moʻui, kuo tau siʻaki ʻe tautolu, Solo, ʻa e ʻOtua moʻui. Ka tau ō tautolu ʻo kumi ʻotua mate. Ō tautolu ʻo kumi ʻotua ʻaitoli. Kātoa, kātoa e ngaahi ʻotua. Pe ko e ngaahi tauhi tuʻi, pe ko e ngaahi tauhi nōpele, tauhi houʻeiki, tauhi kakai, tauhi meʻavale, mafai ʻi māmani, ʻoku nau moʻulaloa kātoa, kātoa ki he fuʻu foʻi angahala fakamalaʻia ko ia, ko e tauhi ʻo ha ʻotua mate, pe ko e tauhi ʻo ha ʻotua ʻaitoli. Ko e talanoa ia ʻo e potu tohi ʻoku ta talanoa ai he ʻaho ni, ʻa e mahuʻinga ke tau fakatokanga ki he faʻahinga angahala ko eni, ko e tauhi ʻaitoli. Solo, ko e foʻi lea tauhi ʻotua ʻaitoli, ʻoku hangē ʻoku maʻamaʻa ke tau fanongo. Pea hangē ʻoku tau ongoʻi ʻe tautolu ʻoku ʻikai ke fuʻu loko ʻi ai hano mahuʻinga. Solo, ka ko e loloto ʻo e angahala fakamalaʻia, ko e ʻikai ke tau ʻOtua ʻaki ʻa Sihova moʻui. He ʻoku tokotaha pē ʻa e ʻOtua moʻui. ʻOku nau hā he sino, ʻi he sino ʻe tolu. ʻOku nau hā mai he fakatupu ʻa e ʻOtua. ʻOku hā mai ʻi he huhuʻi, fakamoʻui e tangata mei heʻene angahala. Pea hā mai ʻi he feohi, ka ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ko e mahuʻinga ia ʻo e ʻOtua ʻoku tau tauhi. Pea ʻoku totonu ke tau ongoʻi ʻoku makehe ange ʻetau tauhi ʻOtua ʻi heʻetau tauhi ʻa e haʻa tuʻi. Fakatokangaʻi, Solo, e palopalema, hangē ʻoku mamafa ange ʻetau tauhi ki he haʻa tuʻi, heʻetau tauhi ki hotau ʻOtua. Hangē ʻoku fakalangilangiʻi ange, mo fakahikihikiʻi ange ʻa e tuʻi fakamāmani ʻi he tuʻi fakahēvani mo e tuʻi fakalangi. Hangē ʻoku ngeia ange ʻetau tauhi ʻetautolu ʻa e haʻa tuʻi ʻo māmani ʻi he haʻa tuʻi ʻoku ne maʻu ʻa māmani, ʻa lolofonua, ʻa hēvani. Pea ko e mahuʻinga ia ʻoku fakaʻamu he polokalama ni, fakafoki foki e tangata Kalisitiane ke ne ongoʻi ʻa e ngeia, ʻa e langilangi, ʻa e kolōlia, ʻa e nāunau ʻo e maama ko eni, ʻa e ʻunivēsi ko eni, ʻa e palanite ko eni, ka ko māmani, ke fakafoki e ngeia mo e langilangi ki he ʻOtua moʻui, ka ko Sihova tokotaha pē. ʻOtua Siaila. ʻUhinga e foʻi lea Siaila, ko e ʻOtua ʻoku ʻiate kitautolu. Pea kapau ʻoku ʻiate kitautolu, Solo, ʻa e ʻOtua, ʻoku taau mei he tokotaha muimui ʻo Kalaisi ke fōtunga Kalaisi ʻi he lea, ʻi heʻene malimali, ʻi heʻene kata, ʻi heʻene talanoa, ʻi heʻene vahevahe, ʻi heʻene tauhi fāmili, tauhi uaifi, tauhi fānau, tauhi koloa, tauhi pisinisi. ʻOku taau ke ngingila e moʻui e tangata ʻo taau pea mo ha ʻotua lahi pē. Ka ke fakatokangaʻi, Solo, ʻa e palopalema ʻo e kakai Tonga, koeʻuhi ko ʻetau hiki ʻa e moʻui ʻa māmani, mo e ngaahi mafai ʻo māmani, ʻo hangē ha fanā fotu ʻa ʻetau fakalangilangiʻi ʻa e haʻa tuʻi, ʻetau fakalangilangiʻi ʻa e pilinisesi, ʻetau fakalangilangiʻi ʻa e pilinisi, ʻa e palēmia, ʻa e nōpele, ʻa e faifekau, ʻa e palesiteni ʻo e siasi. Ka ko e fehuʻi mei he polokalama ni, ko e kau tauhi ʻaitoli kotoa pē ia. Ka muʻomuʻa ʻa Sihova, fika ʻuluaki ʻa Sihova, kapiteni ʻa Sihova he moʻui, pea fanauʻi foʻou e tangata ʻia Kalaisi, pea pule ʻa Kalaisi ʻi he moʻui ʻa e tokotaha ko ia. Moʻoni pē lea ʻa Paula, ʻuluaki ʻia 2 Kolinitō vahe 5 veesi 17. Kapau ʻoku ʻia Kalaisi ha taha, ko e mātuʻaki fakatupu foʻou. Ko e mole e ngaahi meʻa onoʻaho, mole feʻauaki, mole manumanu, mole ʻa e tono, mole ʻa e kaihaʻa, mole loi, mole ʻa e ʻafungi, mole, pea ko e mole ʻa e ngaahi koloa ʻa e tēvolo. Fakaʻauha e koloa ʻa e tēvolo meia kita. Ko e toki ngingila ia ʻa e moʻui. Pea ko ʻene toki felātani ia ʻa e moʻui. Pea ko e lea ia ʻa e Laumālie ʻi ha tokotaha ʻoku maʻa ʻa sinisini ʻene moʻui. Ko e hā e ʻuhinga e foʻi lea ko e tauhi ʻaitoli? Ko e foʻi fehuʻi eni. Pe ko e tauhi ʻotua mate. Ko e ʻuhinga ʻo e tauhi ʻaitoli, ko ʻete fetongi ʻaki ʻa e ʻOtua moʻui ʻaki ha meʻa mate, meʻa taʻemānava, ʻi he koloa ʻo e maama ko eni, pe ko ha tangata ka ʻe mate pē. Manatuʻi ko e tangata, ʻoku moʻui e tangata ka ʻe mate pē. Ko e koloa, ko e paʻanga, ko e fuʻu meʻa mate, ko e nāunau, ko e fale, ko e motokā, ko e meʻa kotoa, kotoa pē ʻi he moʻui ni, ʻe mate kotoa pē, te nau ʻosi kotoa pē faʻitoka. Pea ko e ʻuhinga ia e foʻi fehuʻi, ko e hā e ʻuhinga e foʻi lea ko e tauhi ʻaitoli, pe ko e tauhi ʻotua mate? Ko hono ʻuhinga eni ʻoku tala mai ʻe he folofola. Ko e tauhi ʻaitoli, pea mo e tauhi ʻotua mate, Ko ʻete hanga ʻo hiki e ʻOtua, kae ʻomai e koloa ke haʻu ʻo taloni ʻi he taloni ʻa ē naʻe tonu ke ʻafio ai ʻa Sihova, ka ko e loto e tangata. ʻOku maʻu ia ʻia ʻEkisoto vahe 20 veesi 3, Solo. ʻOua naʻa ai haʻo ʻotua kehe ke ua ki au. ʻOua naʻa ke ngaohi maʻau ha tamapua, pe ha momoʻi fakatātā ʻo ha meʻa ʻo e langi ʻi ʻolunga, pe ʻo māmani ʻi lalo ni, pe ʻo lolofonua. Tapu ʻaupito, ʻaupito, Solo, ke tau toe hanga ʻomi ha meʻa ke fakahekeheka he sea, ka ko e loto e tangata ke taloni ai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Ka te fanongo kae fai tuʻutuʻuni ʻi heʻete moʻui. Ko e taha, ko e angahala lahi taha eni mo mamafa pea mo loloto ki he moʻui ʻa e kakai ʻoku ui ko e kau lotu, pe ko e kau Kalisitiane, pe ko e kau tali ʻo Kalaisi. Ko e faʻahinga angahala ko eni, ko e tauhi ʻaitoli, ko e māvae pea mo e ʻOtua. Ko e kau tauhi ʻotua ʻaitoli, ko e ʻoku nau māvae mo e ʻOtua. ʻOku nau divorce nautolu ia pea mo e ʻOtua. Pea ko e fakatuʻutāmakiʻanga ia e tauhi ʻaitoli. He ka māvae e tangata pea mo e ʻOtua, heʻikai toe tonu ha meʻa ia, Solo. Hala ke ʻi ai ha foʻi ngāue ʻe hala, palani ngāue ʻe hala, tauhi mali ʻe hala, tauhi fānau ʻe hala, tauhi kaungāʻapi ʻe hala, ʻo aʻu foki ki heʻene tauhi ʻa e ʻOtua moʻui, hala pē ia. He tauhi ʻe ia ʻa e ʻotua mate. Ko e ʻotua mate ia ʻoku lolotonga tauhi ia ki ai. Pea ko e faʻahinga angahala ia ko ē ʻoku ʻuhinga ki ai ʻeta polokalama ʻi he ʻaho ni. Ko e tali ki he foʻi fehuʻi ko ia, ko e hiki ʻa e loto mei he ʻOtua moʻui, ʻo ʻofa he koloa ʻauha ʻo māmani, ʻofa he mafai ʻo māmani, ʻofa he langilangi ʻo māmani, mo e meʻa kotoa pē ʻoku ngingila ʻi he māmani ko eni, ka ko e meʻa ʻosi, meʻa ʻauha, ko e meʻa ʻe kaʻanga. Ko e anga ia e moʻui mo e natula ʻo e kakai tauhi ʻotua ʻaitoli. Ko e ʻotua ʻaitoli, ko e tukulolo ʻa e moʻui ki he tēvolo. Pea vakai ange ā, Solo. Ko kinautolu kotoa pē ʻoku nau tauhi ʻotua ʻaitoli, mātuʻaki fakaʻapaʻapa kinautolu, nau lolotonga turn about kinautolu mei he ʻOtua moʻui, ʻo nau hanga kinautolu ki he ʻotua ko e ʻaitoli, ʻotua ko e tauhi ʻotua tamapua. Pea ko e tauhi ʻotua tamapua, ko e tauhi ʻotua mate. Ko e meʻa kotoa pē ʻi he māmani ko eni, fetongi ʻaki ʻe nautolu ʻa Sihova, ko e ʻOtua moʻui. Ko e tauhi ʻaitoli, ko e angahala ʻoku ʻikai ke fakaʻatā ki he moʻui taʻengata. Taha ena ha kaveinga mahuʻinga ke tau fakatokangaʻi ʻa e fakatuʻutāmaki ʻoku fononga ki ai ʻetau moʻui fakakalisitiane, ʻetau moʻui fakalotu, ʻetau moʻui fakaʻulungaanga, ʻetau moʻui fakatauhi kaungāʻapi, mo e moʻui tauhi vā ki ha kakai ko e kau muimui ʻo Kalaisi. Ko hono fakatuʻutāmaki, he ko e kakai kotoa pē ʻoku nau tauhi ʻotua ʻaitoli, pe ko e kakai ʻoku nau punou ʻo tauhi ʻotua mate, Solo, ʻoku ʻikai hanau tofiʻa ʻo e kakai pehē ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Hangē kiate au ʻoku hanga he kaveinga ni ʻo fafangu e kau Kalisitiane kotoa pē ke tau ʻā ʻo toe hasivi, tau ʻā ʻo toe fakatonutonu, toe fua, toe vakaiʻi hotau ʻulungaanga pe ʻoku tau fononga tonu ki he moʻui taʻengata, Naʻa ʻoku tau lolotonga lotu fakapoʻuli. Naʻa ʻoku tau lolotonga nofo he kaupoʻuli, ʻa ia ko e potu ʻo e tangi mo e fengaiʻitaki ʻo e nifo, pea faifai ange pea tō ai hotau tofiʻa, mole hotau tofiʻa ʻi he langi, ka tau aʻusia e mamahi taʻengata, ka ko heli. Potohi ko Sione vahe 3 veesi 12. Kapau kuo u tala kiate kimoutolu e ngaahi meʻa ʻoku ʻi māmani, ka ʻoku ʻikai te mou tui, pea te mou tui fēfē ʻo kapau te u tala kiate kimoutolu ʻa e ngaahi meʻa ʻoku ʻi he langi? Fakamanatu ena he kosipeli ʻa Sione. Ko e kakai tauhi ʻaitoli, ko e kakai tauhi ʻotua mate, ko e kakai ko ia ʻoku nau maʻu hala ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea ko e meʻa leva ʻoku hoko, ʻoku nau fakasītuʻaʻi e folofola ʻa Sīsū. Kae tala mai he hiki kosipeli ʻa Sione, ʻi he vahe 3 veesi 12. Kapau ʻoku tala mai ʻe Sīsū ʻene fakamatala ki heʻene, ki langi naʻe hifo mei ai, ʻa hono fakaʻofoʻofa, ʻa hono lelei, ʻa hono matamata lelei, manumanu melie, ʻa hono koloa ʻoku maama ʻaki ʻo ʻikai ha laʻā, ka ko e potu ʻoku maama, fakamaama pē he nāunau ʻo hēvani. Pea kapau ʻoku tau aʻusia ia, tala mai ʻe Sīsū naʻe hifo mei langi, ʻikai ke tau tui ki ai. Pea ʻe anga fēfē haʻatau tui ki he meʻa ʻoku ne lea mai ʻaki, he naʻe aʻu tonu mai mei hēvani kia kitautolu ki māmani? Pea kuo toe foki pē ia ki hēvani ʻo teu ʻa e ʻapi moʻou. Tokotaha kotoa pē ʻoku ʻi ai hono kelekele ai. Ko e tokotaha kotoa pē ʻoku ʻi ai hono tofiʻa ai, ʻoku ʻi ai hono fale ai. He ko e potu ko ia, ko e potu ia ʻoku fakaʻitāniti. Ko e ʻotua ʻaitoli, pe ko e ʻotua mate, ko e ʻotua ia ʻo e tēvolo. Fakamahino ʻe he potu tohi ʻo e ʻaho ni, ko e tauhi ʻaitoli, pea mo e ʻotua tauhi ʻotua mate, ko e ʻotua ia ʻo Sētane, ko e ʻotua ia ʻo e tēvolo. ʻA ia ʻoku ʻiloa ia ʻi he Tohi Tapu ko Pelisipupe. Ko Pelisipupe, ko e ʻuhinga ia ʻo e Pelisipupe, ko e pule, pe ko e taula tēvolo, ko e pule ia ʻo e kau tēvolo. Mātiu vahe 9 veesi 34. Ka ko e kau Fālesi naʻa nau pehē ki he pule ʻo e kau tēvolo, ʻoku fai ai pē ʻene kapusi tēvolo. Fakamahino hena ʻi he faʻu kosipeli ʻa Mātiu vahe 9 veesi 34, ko e kau Fālesi, ko e kakai ʻoku lahilahi ʻenau nofo he lao, fakaʻuhingaʻi e lao, fakatonutonu e lao, toʻo e lao, veteki e lao, fakahū e lao, fakafoʻou e lao, ko e kakai ko ia ʻoku lahilahi ʻenau liliu lao, te nau iku ki he nofoʻanga ʻo e tēvolo, ka ko heli, ko e mamahiʻanga ʻo e kau, ʻo e fanga tēvolo. Ko e tauhi ʻaitoli, ko e tēvolo fakatauele. Mālie ʻa e mahino ko e tauhi ʻo ʻaitoli, ko e tokotaha fakatauele. ʻA ia ko e tokotaha fakatauele, ʻoku ʻuhinga pē ia kia Sētane, pea mo e tēvolo. He ko hona hingoa ia ʻoku na, ko ʻena tefitoʻi ngāue ko e fakatauele ʻi he meʻa kotoa pē. Pea ʻoku maʻu ia ʻia Mātiu vahe 4 veesi 3. Pea haʻu ʻa e tokotaha fakatauele ʻo pehē kiate ia, kapau ko e ʻAlo koe ʻo e ʻOtua, fekau ki he ngaahi foʻi maka ni ke nau hoko ko e foʻi mā. Fakatokangaʻi ange, ko e kakano ia ʻo e ʻulungaanga fulikivanu fakatēvolo ʻo e tauhi ʻaitoli, pe ko e sītuʻa mei he ʻOtua moʻui, ʻo tauhi ʻotua mate, ka ko hono faiva ko e moʻui fakatauele. Ko e fakatauele ia naʻe kamata ai pē tō mo e humu ʻa ʻIvi mo ʻĀtama ʻi he ngāue ʻa e ngata, ʻi he tohi Sēnesi vahe 2. Ko e talanoa ki he fakatauele, ko e ngata ia. Ko e fakatauele, ko ia naʻa ne huhu mama kia Sīsū ʻi he toafa, ke ne hanga ʻo liliu e foʻi maka, ke hoko foʻi maha, he ʻoku lolotonga halofia. Kae mahino kia Sīsū, ko e tokotaha fakatauele eni. Pea naʻe hanga ʻe Sīsū ʻo tuli e tēvolo ke ʻalu meiate ia. Fakatokangaʻi ange hotau vaivai, Solo. Ko e vaivai e faʻahinga tangata, ko ʻetau fakaʻatā pē tēvolo ke tau nofo mo ia. Fakaʻatā pē tēvolo ke tau feohi mo ia. ʻIkai, Solo, ko e Tohi Tapu, feohi mo ho fili, koeʻuhi he ʻoku ʻi ai e ui kiate koe ke ke feohi mo ho fili. Ko e tēvolo, ʻoua naʻa tukuange hano faingamālie ke fai tuʻutuʻuni ʻiate koe, he ko e tēvolo ia, pea ko e ʻotua ʻaitoli ia, pea ko e tauhi ʻotua mate ia, ʻa e ʻotua ʻoku tauhi ki ai ʻa e tēvolo. Ko e tauhi ʻotua ʻaitoli, ko e ʻotua ʻaki ʻa e koloa. Ko e ʻaitoli kotoa pē, ko e ʻotua, ko e meʻa kotoa pē ʻi he moʻui ni, ʻoku tau tauhi ki ai, ʻofa ki ai, ʻoku ʻuhinga e ʻaitoli ko ʻetau ʻofa he koloa. Solo, ka tau feohi mo e koloa, pea ʻoua te tau ʻofa ai, ka tau ʻilo ko e kiʻi meʻangāue. Ko e koloa, ko e sevāniti, Solo. Kapau ʻe tonu ʻetau fakatonuleaʻi e koloa, ʻe tonu ʻetau tauhi ʻotua. Ko e koloa, ko e ʻaitoli, ko e tauhi ko ē ʻo e ʻotua ʻaitoli mo e ʻotua moʻui, ʻe tauhi e ʻotua mate, ʻoku ʻuhinga ia, Solo, ko e hiki ʻetau ʻofa, pea mei he ʻotua moʻui ʻo ʻave ʻo tau ʻofaʻi ʻe tautolu e paʻanga. ʻOfaʻi ʻe tautolu ia ʻa e koloa, ʻofaʻi e fale, ʻofaʻi e motokā, ʻofaʻi hoku lakanga, ʻofaʻi hoku mafai. Pea ko e taimi ia ʻoku ʻaitoli ai e moʻui, taimi ia ʻoku hē ai e Kalisitiane. Ko e moʻui e Kalisitiane ʻe kei ʻofa pē he ʻOtua, ko e ʻOtua tokotaha pē ʻoku ʻofa lahi taha ai. Pea ko ʻetau toho mai leva, hanga leva he ʻOtua ʻo laku mai. Hanga leva he ʻOtua ʻo ʻomai paʻanga. Hanga he ʻOtua ʻo ʻomai koloa. Ko e ʻomi kotoa, kotoa ngaahi mafai nāunau ko ia. Ko e sevāniti ngāue ʻa e tokotaha ʻoku ʻofa he ʻOtua. ʻOku ne tauhi e ʻOtua ko hono ʻofaʻanga. Ka ʻoku ke fakatokangaʻi e mate ʻa māmani he ʻaho ni. ʻOku ʻikai ko Tonga pē. ʻOku mate ʻa māmani he ʻaho ni. Ko e fai tuʻutuʻuni ʻa e koloa, mo e paʻanga, pea mo e ngaahi meʻa kehekehe, mafai, langilangi, meʻa kotoa pē, kuo nau hanga fakaʻatā ke haʻu ia ʻo fai tuʻutuʻuni heʻenau moʻui. Pea ko e ʻuhinga ia ʻa e fakaʻauha lahi ʻoku hoko ʻi he māmani ko eni. Lolotonga tō e fuʻu lōmaki ko ia he ʻaho ni. ʻA e mate, makatuʻunga pē, ko e hū mai ʻa e ʻaitoli, pea hū mai e ʻotua mate, ke haʻu ʻo puleʻi e ʻotua moʻui. ʻAfio ia he taloni he loto e tangata, ʻa e loto ko ē naʻe tonu ke ʻafio ai ʻa Sīsū, ʻafio ai e Laumālie, ʻo fai tuʻutuʻuni he tangata. Pea neongo e lahi ʻete koloa, ka ʻe kei muʻomuʻa pē ʻOtua. Pea neongo ʻa e masiva ʻangoʻango ʻa e tangata mo e fāmili, ʻe kei pule pē ʻOtua. Pea ko e meʻa ia ʻoku ui ko e moʻui māʻoniʻoni, moʻui tauhi ʻOtua, moʻui ʻofa ʻia Sīsū Kalaisi. Ko e tauhi ʻaitoli, ko e vaʻa ia ʻo e koloa, pea ko e koloa kotoa pē ʻi he moʻui ni, hanga he koloa kaihaʻasi hotau loto. Hanga he koloa kaihaʻasi hotau ʻatamai. Pea tau toki hangē kitautolu ia ha taha ko ē ʻoku meimei. Tau ʻalu holo pē ka ʻoku hangē ʻoku ʻikai ke tau talatalanoa pē tautolu mo e ngaahi palani ʻa e tēvolo ʻo makatuʻunga ʻa hono ʻekea, pe ko e ʻa e lahi ʻo e koloa, mo e lahi ʻo e paʻanga, mo e lahi ʻo e nāunau. Meʻa ko ē ʻoku maʻu mai ke toe liunga ua, toe liunga fā, ʻa ē naʻe fai ʻe Mātiu ʻi heʻene tānaki koloa. Maʻu ia ʻia Luke vahe 12 veesi 18. Pea ne pehē, ʻA, ko eni pē ʻa e meʻa te u fai, te u veteki hoku ngaahi feleoko, pea te u toe langa ke lalahi, pea te u toki tānaki ki ai ʻa e kotoa ʻeku koloa, ke tupu, pea mo e tupu ʻo ʻeku koloa, pea mo ʻeku ngaahi meʻa lelei. Luke vahe 12, veesi 18, ko e ʻaitoli ʻa e kakai ʻoku nau tānaki koloa, ʻa ena ʻoku ʻasi ʻi he tohi ʻa Luke. Ko e taha, ko e tauhi ʻaitoli, ko e tauhi ʻotua tamapua. Tau meaʻi pē ʻuhinga e tamapua. Ko e tauhi, ko e tamapua, ko e ngaahi ʻīmisi ʻoku ngaohi ke fakatatau ki ha fōtunga. Ko e ʻuhinga ia e ʻīmisi. Ko e tau ngaohi ha ʻīmisi ʻo ha taha ke fakatatau ki hono fōtunga naʻe fakatupu ai ia ʻe he ʻOtua. Ko e tamapua ia. Pea ʻoku pehē tofu kau tauhi ʻotua tamapua. Ko ʻenau meʻa ʻoku fai ko hono ngaohi ha ʻīmisi ʻiate kinautolu ʻo fakatatau ki he ʻīmisi naʻe ngaohi ʻe he ʻOtua maʻa e faʻahinga ʻo e tangata. Fakatokangaʻi ange ʻa e fakatuʻutāmaki ʻo e kakai ʻoku nau tauhi ki he ʻotua ʻaitoli mo tauhi ki he ʻotua mate. Kuo aʻu ʻenau tauhi ke nau ngaohi ʻīmisi ke fakatatau ki he ʻīmisi naʻe ngaohi ʻe he ʻOtua ʻa koe, pea mo au, ko e tangata, pea mo e fefine, ʻi he ʻīmisi ʻo e ʻOtua. Fakamoʻoni ki ai e tohi Ngāue vahe 17 veesi 25. ʻUma ʻa hono tauhi ʻe he nima ʻo e tangata, ko e pehē ʻoku ne masiva ʻi ha meʻa, ʻa ʻene ʻAfio koā, ʻa ia naʻe ʻaʻana ʻa e foaki mai kiate kitautolu, fuli pē ʻa e moʻui, mo e mānava, pea mo e meʻa kotoa pē. Ko e talaloto ena ʻa Paula, heʻene aʻu atu ki Kalisi, ʻo ne fakatokangaʻi hake ʻa e fuʻu falelotu ko ia naʻe nau ngaohi e tamapua ko e fuʻu ʻīmisi ʻo ha fefine, ko Taiana, ʻo nau lotu ki ai ʻa Kalisi. Pea naʻe tuʻu ʻa e fuʻu tamapua ko eni ʻi he fuʻu loto Saione. Pea tohiʻi leva ʻi tuʻa he falelotu ʻa e foʻi hingoa ko eni, Moʻoha ʻOtua Teʻeki ʻIloa. Pea ko e aʻu atu ena ʻa Paula ʻo sio ki he fuʻu ʻīmisi ko ena, pea hanga ai ʻe Paula ʻo valokiʻi kinautolu, pe ʻoku pehē fau ʻenau fakapoʻuli. ʻOku pehē fau hoʻomou fakapoʻuli lōlō, ke mou ngaohi ha fuʻu ʻīmisi ʻaki homou nima, pea mou punou ki ai ʻa e ʻīmisi naʻe faʻu ʻe he ʻOtua. Hanga ʻe he ʻOtua ʻo faʻu koe ko e tangata mo e fefine. Hanga ʻe koe ko e tangata mo e fefine ʻo faʻu e fuʻu ʻīmisi ʻaki ho nima, pea tā tongitongi ʻaki ho maka, ʻaki ʻa e maka, pea ʻosi ko ia, pea punou e ʻīmisi naʻe faʻu ʻe he ʻOtua ki he ʻīmisi naʻe ngaohi ʻaki hono nima. Ko e ʻuhinga ia ʻo e foʻi tohi, Ngāue vahe 17 veesi 25. Pehē ai ʻe Paula ʻene fakatokanga, ʻUma ʻa hono tauhi ʻe he nima ʻo e tangata, ko e pehē ʻoku ne masiva ʻi ha meʻa, ʻa ʻene ʻAfio koā, ʻa ia naʻe ʻaʻana e foaki mai kiate kitautolu, fuli pē ʻa e moʻui, mo e mānava, mo e meʻa kotoa pē. Ko e moʻui, ko e mānava, ko e sino, ko e ʻatamai, ko e laumālie, ko e fakatupu ia ʻa e ʻOtua. Kuo hanga ʻe nautolu ʻo ngāueʻaki honau nima, ʻenau mānava, ʻenau moʻui, ʻo ngaohi ʻaki ʻe nautolu hanau ʻotua. ʻA ia ʻoku ui ia ko e ʻotua tamapua. Ko e toʻo ia mei Kalisi, pea mei he fale lotu ko ia naʻe aʻu atu ʻa Paula ʻo ne hanga ʻo liliu ʻa e foʻi lea fakatamapua ko ia moʻoha ʻOtua teʻeki ʻiloa, ʻo ne kaveinga malanga ʻaki ʻa Sīsū Kalaisi, pea ne malangaʻi ai ʻa Sīsū toetuʻu, pea mo Sīsū kalusefai. Meʻa fakaʻosi Solo, ko e angahala ʻo e tauhi ʻotua mate. Ko ʻetau māvae pē, pea mo e tangata, pea mo e ʻOtua, ko e mate ia e tangata. Solo. ʻOku toe fakamanatu he polokalama ni. Ko e moʻui, ke tau pipiki kia Sīsū Kalaisi. Pea te tau maʻu ʻa e moʻui ʻo taʻengata. Pea ko e moʻui fiefia ia, ko e moʻui haohaoa ia, ko e moʻui ʻaonga ia, ʻa e moʻui ko ē ʻoku pipiki kia Sīsū Kalaisi. Pea ko e hā pē ha meʻa ʻoku tau fai, kuo ʻosi fakaʻatā ʻe Sīsū Kalaisi ʻiate kitautolu ke tau fai ia. ʻA ia ko e ʻOtua ʻoku ke fili, ʻoku ua pē ʻa e ʻOtua moʻui, pea mo e ʻOtua ʻoku mate. Ko e paati ʻoku ua pē, ʻoku ʻikai toe tolu, ua pē. Ko e ʻOtua moʻui, pe ko e ʻOtua mate. Ko e lea e polokalama ni he ʻaho ni, fai hoʻo fili he ʻaho ni. Te ke fili kia Sihova, ko e ʻOtua moʻui, pe te ke fili ki he ʻotua tamapua, naʻe lotu ki ai ʻa Taiana ʻi ʻAkalisi. Pe te ke lotu ki ai ko e ʻotua mate, naʻe ngaohi mo tātongitongi mei he maka. Maʻu ia ʻia Luke vahe 20, veesi 38. ʻE Solo, pea ʻoku ou tui kuo feʻunga ʻeta polokalama ʻi he, ʻa ia ko e potohi fakaʻosi ia tāpuni ʻaki ʻeta polokalama ʻi he ʻaho ni, ʻa ia ko Luke vahe 20 veesi 38. Ka ʻoku ʻikai ko e ʻOtua ia ʻo e mate, ka ʻo e moʻui. Koeʻuhi ko ʻene ʻAfio ʻaʻana ʻoku nau lau māʻuiʻui kotoa pē. Ko e ʻOtua ko ē ʻoku tau lotu ki ai ko e ʻOtua moʻui. Pea ko e ʻOtua ko ia ʻoku ne fofonga mai, pea ʻoku ne lōlōfia heʻene meʻa mai ki he kakai, ko hono kau muimui, ʻoku nau fononga he hala ʻo e tui ʻOtua, ʻoku moʻui, moʻui lelei ʻenau tui fakaʻotua, moʻui māʻuiʻui, moʻui, ʻa e moʻui ʻa e kakai ʻoku nau nofo ki he ʻEiki. Ko e tohi eni ʻa Paula ʻo akonaki ki he taimi ʻoku moʻua ai e siasi he angahala tautautefito ki he angahala ko ia ko e feʻauaki, he ʻoku taha ʻana pea mo e hiteni, ʻe ʻikai te nau kātaki ha meʻa pehē. Ko e ʻuhinga ʻo ʻeku tohi atu, ko e ʻi heʻeku ʻipiseli, ke ʻoua te mou feʻiloaki mo e kakai pehē. ʻA e kau kakai ʻoku ui ko e kau tauhi ʻotua ʻaitoli, mo e kakai tauhi ʻotua mate. ʻOku hanga ʻe he tauhi ʻotua ʻaitoli ʻo fanauʻi ʻa e ngaahi angahala fakalilifu kotoa pē. ʻA e feʻauaki, ʻa e mānumanu, ʻa e fakamālohi, ʻa e lotu ʻaitoli, ʻa e kapekape, ʻa e konā, ʻa e angaʻuli, ʻa e meheka, ʻa e fakavahavahaʻa, ʻa e fakafaʻafaʻahi, ʻa e fakapō, ʻa e loi, ʻa e taʻefietukulolo. Kātoa, kātoa kotoa ʻo e ngaahi motuʻaʻi angahala ko eni, ʻoku fakatupu kotoa pē ia ʻi he ʻotua ʻoku ʻunu e tangata ke tauhi ko e ʻotua mate, pe ko e tauhi ʻo ha ʻotua loi, pe ko e ʻotua ʻaitoli. ʻOku ʻikai hanau faingamālie ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e fakamanatu eni mei he polokalama. ʻOku ʻikai ha faingamālie ʻo e kakai ʻoku tauhi ʻaitoli mo tauhi ʻotua mate ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Tuku kehe pē ʻa kinautolu kotoa pē kuo nau ʻā ʻo ʻilo ʻenau fai angahala, pea nau ʻunu ʻo fai ʻa e meʻa ko e fakatomala, fakatomala pea fakaefuefu. Pea ʻikai ngata ʻi he fakatomala mo fakaefuefu, ka ʻoku nau kole fakamolemole ki he ʻOtua, ke fakamolemoleʻi ange ʻa e vahaʻa taimi ʻo ʻenau mavahe pea mei he ʻOtua Māfimafi. ʻOku teke foki ʻa e aʻusia ko eni, ʻa ko e hōifuaʻanga eni ʻo e ʻOtua. Mātiu vahe 3 veesi 2, tāpuni ʻaki ʻeta polokalama ʻi he ʻaho ni. Mātiu vahe 3 veesi 2. Mou fakatomala, he kuo ofi ʻa e puleʻanga ʻo e langi. Mātiu vahe 9 veesi 5. He ko e fē ʻoku faingofua pehē, kuo fakamolemole hoʻo ngaahi angahala, pe ko e pehē, tuʻu ʻo ʻeveʻeva. Ka koeʻuhi ke mou ʻilo ʻoku mafai ʻe he Fānautama ʻa Tangata, ʻio, ʻa Sīsū Kalaisi, ke ne fakamolemole ʻa e angahala kotoa pē ʻa hoʻo tauhi ʻaitoli mo hoʻo tauhi ʻotua mate, Ka ne ʻave koe ki he ʻOtua pē ʻe taha ʻoku lotu ki ai ʻa māmani kātoa, kātoa, ka ko Sihova, ko e toko tolu ʻa e ʻOtua, ʻi he ʻOtua ko e Tamai, ʻOtua ko e ʻAlo, pea mo e ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Solo, ko e ngataʻanga ia ʻeta kiʻi polokalama ʻi he tēpile fakalaumālie ʻo e ʻaho ni. Kole fakamolemole atu kiate kimoutolu kotoa pē, ʻikai ke tau aʻu ki he fakamāʻopoʻopo ʻo e polokalama ʻo e ʻaho ni, koeʻuhi pē ko ʻetau taimi ʻoku pule, pea ʻoku ou ʻofa atu kiate kimoutolu kotoa pē fakatokoua ʻi he ʻEiki. Moutolu kotoa pē fanga tuofāfine, moutolu kotoa pē siʻi ngaahi tamai, ngaahi faʻē, moutolu kotoa pē kau maʻu mafai ʻi he puleʻanga, pea mo e siasi, kae tautefito ki hotau kiʻi fonua ʻofaʻanga ki Tonga. ʻOfa atu kiate kimoutolu kotoa pē Solo, ʻofa atu kiate koe pea mo e polokalama ʻo e Viponi Media. Kau tatau atu hē, ka tau toki hoko atu ʻi he Pulelulu uike kahaʻu. Mālō. Mālō ʻaupito, Faifekau, fakamālō atu ʻi he lava lelei ko ia e polokalama Fafangu ʻo Saione ki he ʻaho ni. Fakamālō atu e kau fanongo, ʻe mou kau mai mo kimaua, te fakaafeʻi atu pē taimi tatau uike kahaʻu, ka mou meʻa ā.